lah manggodok. Alun nyo tibo lai. Jam tu dah Jumaik, lah nak asa lah dari Pak deh. Lah ko 3:30 deh. Tapi nyo nak ka buek band je. Sia kanyo bau manggodok kah, lah pandai urang bau. Maleh sudah manggodok, manggodok nak pandai main gitar. Den ajak lah main band. Den nak ka malu-malu den se kah. Malah lagu diri eh. Eh, Bang, lah tibo eh Bang Ki eh. Mak, saya ni lah panek nunggu ah. Den nak nunggu abang, nak abang nunggu den dah. Iyo. Bang, ayo ka latihan nak lai. Lah, tempo eh. Hah? Sia nan mambawa cek bang kah? Siapo rencana den buek eh, Mek Pin? Nyo tangko main phone lah. Wah, amo dah. Ben, Mek Pin duo maleh dah nyo eh. Ha, ha. Nyo manggaluang pusako gak pilik siak. Iyo, itu sayang nyo siak eh. Iyo, pi walai wak kurang kru wak. Kurang anggota. Ndak sia dibawa lai. Nak. Pasti inyo nan agak apo surang apak eh. Agak pandai. Iyo, nan agak pandai. Hah? Tu nyo yo ah. Mau tu dah. Ai, tibo ya. Nak tu nak band, bantuak cerai dek barik nanti eh. Bantuak yo ndak, bantuak nak band yo. Kuat jiwa lo, jiwa band. Jiwa lah. Jiwa band. Jadi latihan ni kah? Iyo, iyo, kini latihan cando ya kah? Ambo sabananyo kalau biasa kan digodok mah. Ambo ka Jakarta rencana ambo. Ah, caro amat jatuah. Malatih band Ona Sutra, band Ona Johnny Iskandar. Atau bisuak pagi ka Malaysia. Woi, godok dek lah manyabuik. Ah, Pak Lio, jauah jam terbang eh. Nak. Ko sia ko? Hah? Ko kawan ah lo ka macik bas. Oh, bas. Lai pandai, lah pandai lu lah. Ah, hei. Eh, lai, lah indak kah? Ha. Ko jan buek malu band wak, ya, band wak baru tu. Iyo. Ko lai gagah tu mak ampak nah. Ko tu dapek juara band di Swiss. Weh. Ko. Baru kah? Ko baru buka ka ateh. Lah 600 kilo pakai. Ah, minta mak Lamborghini kah? Ko Lamborghini ko. Pak, Pak, dah, rumah ko tu rumah. Pak, dah, dah. Nah. Sok. Marama, rapi. Ha. Wah, harus sukses di band ko lah, Mak. Iyo, sukses wak latihan kini ko, nanti akan diadakan perlombaan band Indonesia dengan Laos. Ha. Nah, manang wak band Indonesia Laos ko nanti akan diteruskan ke band Arab Saudi. Nah, di Arab Saudi wak batandiang nanti, walaupun dalam mimpi, ya. Ha, iyo. Tu kok samangek awak majaknyo nah, yo. Ha. Ndak jo picayo di ko. Nah. Nampak dia, yo. Eh. Rancak lah peh basnyo tu dia. Eh, dah drumnyo tu. Tak cayo yo lai. Lai. Nah, rancak latihan nak lai nak. Ah, yo. Latihan nak lai nak, yo. Beko samakin banyak lo ambo main drum di lua ko, samakin banyak lah kalua. Nah, lai nak, Bah? Dah lah. Eh, lah, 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 lah. Dah. Ya, yo. Awak, Bah, ka sato lo. Iyo, ko untuak piano kurang ciek, eh. Ah, ndak. Ndak sato. Wah, wah, eh. Weh. Weh. Iko mado. Hop, ko jan buek kapok. Ha. Ko alat steril sadonyo ko. Nah, Ridho, briefing wak santa lo. Cukuik alat awak jo negeri kakok lah. Rusak alat-alat urang ko, ko steril sado. Nah, awak main di bas, bas sajo. Awak di piano, piano sajo. Ah, deh. Ado jo nan kamu kecek lai? Ndak, ndak, ndak. Ado nak. Angku alat. Gitar. Gitar mah. Ndak pulang buliah. Ha. Macik drum di sini. Inyo lah macik drum. Awak macik ah, apa cik? Bas. Bas manga siko duo? Ma di bas tu? Ah, yalah. Situ, situ, situ. Jatah awak lo. Awak dipaso datang kamari. Kok ndak sagan digodok lah tibo mari Jakarta. Iko nan bas kironyo. Cek den ko gitar ni, ah. Ndak itu nan bas lah. Nan bulek lah. SD iko, ndak iko, bas ko gitar dulu, gitar listrik mah. Bulinyo ndak subas ya, bas tokok. Pandai. Bas nak tantu dia. Ah, lagu. Kerispatih. Tentang Kenanganmu. Lagu nan lain tadi. Baru? Itu jadul, nan tren-tren, Ustaz. Nah. Nan tahu, Mak? Aduh. Ha. Masuk bajalan. Ha. Itu tahu lagu tahun 2040. Itulah, tu Encak Gu nah. Encak tu? Ya, Encak Gu nah. Ha, itu je lah tu. Leh, mulai leh. Ha, itu je lah. Ya. Ah, leh, leh. Ya. Iyo, baa lagu ah. Ah, baa lagu yo. Wah, eh. Den tahu judulnyo, den ndak tantu lagu tu deh. Eh, alah, hantu rau-rau kali mah. Nak main band lah iyo. Kini nyo jaleh lah lagu. Nah. Lagu mak. Nah, dari mak leh. Iyo. Kain kapan ndak jadi bacabiak. Manga kalian itu lo lagu tu, Pak? Lah, lah, lah. Tu dari ma mulai tu, Pak? Eh, itulah. Itu dek lagu-lagu lamo tu lah, kain kapan ndak cabiak. Kurang pas ambo bau ni tu. Wak tuka aja lah judul ndak, lain. Eh, tu a nan kawak nyanyi sono, Mak. Itu lah pandai tu. Ah, nak itu dah. Ha. Mak a nan pandai mak Zel. Ha. Den a nan pandai den lah. Ha. Iyo a nan pandai di wo lah. Campur tigo. Tunggu lah. Lamak kuning je, Bang. Ah, limo lamak kuning. Ah, iya dari tadi. Nah, mulai lah, lah, tolong feed control, mic, lah. Nah, gitar lah, lah, lah steril gitar tu doh. Lah. Lah steril ya. Ah. Nah, mulai lah. Mulai, nah. Mulai. Nah. Oke, satu, dua. Oh. Ha. Pilah bagian patang. Beko lah sadang latihan band, ha. Ndak ado si antu pai manyapuak tu. Eh, lah, lah. Ha. Bah, tapi ka latihan. Pai manjapuik sepeda anak antah lu, Mak. Ko liak-liak. Tunggu ko. Tu latihan, Mak. Japuik sepeda antah lu. Ah, jan lamo lah. Ndak. Tu lah. Ndak diaktif, Bang? Japuik sepeda anak antah lu yo. Eh, alah, tak mungkin. Ah, mulai, Mak. Yo. Ayo, yo, yo, yo. Lah japuik sepeda anak tu. Lah. Eh, ndak, oh, mati sapi lai. Itu mako, kalau latihan ko nada diam. Nah, nada diam apo itu? Apo lah latihan? Silent. Nah. Awak lai silent apo lai? Apo nak tu? Ah, ndak ado apo. Lah, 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 mati apo. Lai ndak ado nan mati lai. Ambo pelatih, ambo ndak band ciek ko se nan ambo pikia. Nah. Ambo lah nasional. Ka Swiss, Maroko, kama ambo ndak pai. Nah, malatih urang. Tu band tim-tim tu apo? Nah, anggap remeh si surang. Halo. Nazla, ya. Manangih, ya? Ah, iya, iya, latihan band. Ah, ya, ah, ya. Namanya mana, ma, namanya nama, ma, ma, ya, namu, ma. Ah, lalu, lalu, ya, ayo, latihan lah. Ya, ya, beko ya. Ha, kuah, nah. Ko buktinyo ambo mati ya, nah. Kalau main latihan band ko mati apo? Ko contoh, ambo contoh lah, ambo mati apo ambo? Iyolah. Untuk itu awak, Ya. Nah, duduak, dio lah, lah siap. Ah, lah, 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 lihat, lihat. Ready, Mak. Ah, awak mulai dah. Nah. Ah, oke. Nah, satu, dua, tiga. Alo lai, Nak. Alai, Tuan. Sasak bek. Buang aia ketek, Mak. Pipis. Ah, ndak ciek-ciek doh, ya. Ndak ciek-ciek doh, ya, Nak. Ndak ciek-ciek doh. Bah, ado juo sudah iko lai. Nan ka pipis lah, ya. Nan ka makan lah, manjapuik sepeda, kureta angin. Nan ka sakik lai ado ndak? Ndak, ndak, ndak. Ndak, ndak. Lah, lah, lah. Dah, lah habis dah. Habis? Ya, ya, oke. Kami ya, lah salasai latihan. Ya. Mangka ni. Mak! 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 Jam 2 buliah latihan siap leh. Kok ti kalian lah, kok ka latihan kalian, kok ka indak, ya. Oto den tadi? Oto! Siapo rencana den buek, eh, Mak Ipin? Nyo tangko main phone lah. Wah, lamo dah. Ben. Wah. Benar. Ndak tahu. Ndak tahu. Kayak, kayak, Mak, Mak, genting je lah, genting je lah. Genting je lah. Ndak tahu, Mak. Aduh. Nah. Masuk bajalan. Itu tahun, lagu tahun 2040. Itulah, tu cak tu nah. Cak tu? Ya, cak tu. Ah, iyolah. Leh, leh, leh. Yo, baa lagu tu? Ah, baa lagu yo? Lagu ni? Yo. Dah, tak kurang tantu dia, Pak. Hei, ya.